Dros y wythnosau nesaf fydd y lle'n herio 4 o enwogion Cymru I sgwennu ac I berfformio I set stand-up eu hunan am y tro cyntaf erioed mewn noson gomedi fyw arbennig. Yn barod I weithio a chyngor un o'r 4 heno, mae'r gomedi wraig brofiadol beth angell. Pan o'n i'n 29, mi nath na rwy'n ddeud ddylai ti drio wneud chydig bach o stand-up. A dwi'n 41, just a bod, so mae hynna bron I 12 mlynedd yn ôl. Mae'n teimlo'n rili weird bod chi wedi gofyn fi wneud hwn, achos dwi dal yn teimlo bod fi'n dysgu rhywbeth newydd bob tro dwi'n wneud gig neu'n camu ar lwyfan neu mae yna bobl yn gwylio rhywun arall. Mae'n rili weird, mae'n rili weird. Dwi'n teimlo fatha dim bach o ffrod. Dwi'n meddwl bod fi'n mwy nerfus na pwy bynnag sy'n tu ôl i'r drws na. All bod nhw'n ffynnu, no pressure. Come on! Oh my gosh! Nath o wyna di ddisgyn Wow! OK. Ia. Ti'n rili clyfar. Mae hyn yn pressure. Dyma Guto Dafydd, yr un clyfar yn y grŵp. Llynedd mi enillodd o'r goron mewn rhyw steddfod lawr yn y South. Cyn ddaeth i'n amser iddo godi ar alwad y corn gwlad, mi dwitiodd o'r linell, sa'n well mi sefyll. Moment hanesyddol a'r peth mwyaf modern I unrhyw berson o ben llun ei wneud erioed. Heddiw mi fydd Guto yn rhoi ei lyfr sgwennu I lawr, cyn ei godio eto ac eto I sgwennu mwy o ddeunydd. Pryd nes ti benderfynu wneud hyn? Cwpl o ddyddiau yn ôl. Oh, really? Ia. So mae hyn yn fatha rhyw fath o hangover o steddfod genedlaethol, yndi? Yndi. Dwi'n meddwl bod fi angen arall gyfeirio o farddoni. Dwi wastad I licio'r syniad fan y stand-up, ond dwi ddim yn gallu bod yn ddoniol iawn. Nes I stopio wneud y stomp, achos o'n I ddim yn teimlo bod fi ddigon doniol. O, na! Ie. Na, mae'n jyst gwahanol ddoniolwch di o, ond ti di arfer sefyll blaen cynulleidfa? Do, dwi wedi arfer sefyll efo llyfr yn llaw yn darllen, a wedyn dwi'n trio bod yn ddoniol am 15 eiliad, a wedyn dwi'n darllen her serious, a wedyn dwi'n hapus. Ie. So, oce, sgen ti ddim hynna, ond byddi di'n gweithio tuag at hynna chwaith, byddi'n gweithio tuag at, a ti di arfer ailweithio a llunio, a dyna di mae lot o bobl yn meddwl, oh my god, chi mor ffynnu, heb sylwi bod ti fel hyn, am oria eich ben rhyw un linell meddwl di hwn just ddim yn gweithio, a mae yn rhyw ffordd o barddoniaeth, mae yn rhythm, mae jyst yn rhythm wahanol. Edrych mlaen. Tra bod Beth y barod am yr her o Fentora, mae 'na gomedian arall yn aros neithgar, yng Nghaerdydd. Steffan Allen yn dwi. Dwi'n gwneud comedi ers 4 blynedd a hanner, rhyw 400 o gigs yn yr amser yna. Mae rhan fwyaf o'n gigs I bellach yn Lloegr, ond dwi hefyd yn gwneud stwff yn Gymraeg. Pan o'n i'n newydd, yr unig reswm nes I ddyfal barhau oedd achos bod yna lot o ddigrifwyr oedd eisoes yn gigio. Wnaethon nhw fwynhau be o'n i'n gwneud, gweld potensial yna a rhoi lot o gyngor I fi. Felly dwi wastad I trio talu hynny ymlaen a rhoi cyngor a chefnogaeth I bobl newydd. Ond cyngor a chefnogaeth I bwy? Dwi'n gwybod be I ddisgwyl nesaf, felly, ar brig ar draen braidd, ond, gawn ni weld, dwi'n obeithiol. Hi. Helo. Ia, Steffan. Steffan. Iawn, diolch. Lois. Neu I braf cwrdd. Neis yn fan hyn. Right, so pa brofiad o berfformio sydd gen ti'n barod? Eitha dipyn o berfformio ond dim stand-up. Okay. Steffan yn amlwg yn bles iawn, mae Lois Jones daeth drwy ddrws o heddiw. Mae hi'n actores dalentog sydd wedi ymddangos mewn sawl cyfres boblogaidd gan gynnwys 35 diwrnod. Ond ydy hi'n berson tywyll ac o ddifri mewn gwirionedd. So os gen ti syniad o'r math o gomedi bydde ti'n hoffi gwneud? Os gen ti ddeunydd yn barod? Os gen ti syniad o beth bydde ti'n gwneud? Os gen I ddim syniad o gwbl. Dim problem o gyfol, allwn ni sortio hynny? Ie. So mae Mickey Flanagan yr enghraifft yn rhywun sy'n gwneud sy'n jyst yn adrodd straeon. Mae Michael McIntyre yn rhywun sy'n just disgrifio pethau yn y byd o gwmpas mewn ffordd dros neb di sylwi o'r blaen o bosib. A wedyn mae gen ti bobl fel Cal Pilkington sy'n fwy o gymeriad. Pa'n o'r hyn fydde'n apelio, pa'n ti'n rhagweld bydde ti'n hoffi gwneud? Dwi'n eitha licio adrodd straeon, actores ydw I, so dwi'n licio adrodd straeon. A dwi'n meddwl bod cymeriad yn bwysig I wneud hynna. Nôl yn y gogledd, mae'r llyfrau allan ac mae Beth a Guto yn trafod syniadau. Y peth cyntaf ti'n gallu gwneud rili ydy edrych ar dy fywyd a beth sy'n ymlaen. Hynny ydy, wyt ti'n yr borsedd?
Dwi'n yr orsedd yn dwi. A wedyn ti di cael babi yn ddiweddar? Dwi'n cael babi yn ddiweddar. Mae hynna'n rhaid lot o sgôp am... Ydy. A carafan yn ddiweddar hefyd. Carafan, waw. So wyt ti yn dechrau dod i sylwi bod ti'n troi'n ganol oed? Ydw. Di hwn yn midlife crisis? Cynnar, quarter life crisis. Mae'n gret. Mae'n tŵti ys gai ofyn? 25 oed. Waw, ti'n gael yn gynnar. Ti eisiau diddannu rhywun, eisiau gwneud i bobl chwerthin. Be wyt ti yn gwneud i wneud hynny ddigwydd? Wyt ti'n deud stori, o, neu dim credu beth ddigwyddodd dydd Mawrth, neu joke ti wedi clywed, o, neu ti clywed hon? Fel arfer stori neu rhywbeth sydd wedi digwydd i fi, neu rhywbeth dwi wedi weld yn y stryd, neu rhywbeth sydd wedi digwydd i rhywun arall. Na ni. So mae hwnna'n arwydd da felly, mae hwnna, achos y byddi di'n gwneud dy gig cynta yn fian, mae'n gwirionedd ti wedi bod yn paratoi ar gyfer hwn am flynyddoedd achos mae pawb yn trio diddannu ffrindiau gan y blaen trio wneud i bobl chwerthin. Felly bydd gen ti ddigon o brofiad a just ffeind y peth gorau i wneud ydy manteisio'r profiad yna. So, oce, ti sôn am bethau sy'n gwylltio chdi a ti teimlo bod gen ti rhywbeth i ddeud amdano nhw. Fatha beth? Gen ti rhywbeth? O, maen nhw'n swnio... Diolch yn swnio ddim byd. Ti'n gwybod be, mae gennau rŵtin just i 10 munud ynglyn a merched ddim licio bobl yn clywed nhw'n PP a tricio gwahanol maen nhw'n eisiau gyfro hynna fyny. Honestly, paid y poeni bydd os yn ei rhywbeth dibwys neu bach i Nes sad i drio mynd i banc bore yma i dalu checs i mewn ac oedd o wedi cau achos bod i ddisadwn, sef y diwrnod pan mae pobl yn gallu mynd. Reit. Na. Sgwenna hwnna lawr. Reit, banc disadwn, unig diwrnod sy'n gallu mynd. Yn syth, mae rhywbeth yn tar fi fatha, bod ti'n gorau cydnabod bod ti'n dalio eisiau checs. Ie, dwi'n drysorydd Steddfod leol, ti'n gwybod? Dyna di'r bobl hwnnw, ti'n gwybod? Allu di roi unrhyw stori fi, mae'r fyr o phosib, rhywbeth diddorol na ddigwydd yn ymwneud ag aelod o'r teulu. Aelod o'r teulu? Ie. Hyd yn oed os di'n ddiflas, just unrhyw beth. Dwi'n methu meddwl am byd sydd fatha aelod o'r teulu. Personal number plates. Mae hwnna'n un da. Yndi. Yr ei gweithio ydy pan mae pobl yn cael personal number plate sy'n deud be ydy'r car. Waw. Wedyn eisiau weld yn X1 BMW a be oedd o BMW X1. A ti'n gallu dweud hynny os bydd y car yn dweud? Na fi chdi bach o road rage pan mae'n dod i pobl ar y lôn. Enwedig fatha pobl sy'n dreifio'r dysil a bethau. A sy'n dreifio 30 milltir yr awr mewn 60 milltir yr awr. Just yn stuck tu nôl efo nhw. Dwi'n meddwl bod hwnna'n eitha doniol a dwi'n meddwl lle mae dyna newn ni weithio na wedi gweld sut i droi cyfres o bethau sy'n mynd â dynerfydu yn set. Dwi'n meddwl mae cynulleidfa lot yn fo, achos pan dwi'n darllen barddoniaeth a dwi'n trio cyflwyno cerdd, os dwi'n deud rhywbeth chydig bach yn cheeky, mae pawb yn chwerthu. Os dwi'n deud trons, achos mae'r cynulleidfa fel arfer yn 70 oed pan dwi'n mynd i Gymdeithas Llenyddol teip yna o beth, mae'r cynulleidfa yma'n mynd i fod yn ifanc. So, dwi ddim yn mynd i allu edrych yn cool iddyn nhw. Os ti'n dechrau drwy ddeud, dwi newydd sylwi bod fi ydy'r person mwyaf dosbarthannol yn y byd ar y byd 25 neu beth bynnag. A wedyn ti'n gallu adeiladu'r pethau bach yma mewn. So mae heina'n pwyntio i ti gyrraedd wedyn. Nes i'n ffeindio allan wrth y Steddfod bod yna rhywbeth beth a pilf erbyn hyn. Prifaf I'd like to fuck. Yn union. Amazing. Mae cynulleidfa yn licio risg. Maen nhw'n hoffi os dyn nhw'n gweld bod rhywbeth yn eitha anghyfforddus, so maen nhw'n hoffi pobl yn sôn am straeon embarrassing sydd wedi digwydd iddyn nhw. So y cam nesa fydd rhestru'r pethau yma sy'n mynd ar dynerfydu, ffeindio ffordd o droi hwnna'n ddeunydd, ond mae ganddo ni surprise fydd yn helpu ti wneud hynny. Fewn rhyw awr, sy'n licio gweld stori bach, rhyw stori bach i ddeitha fi? Iawn. Oh, no. Felly, i roi'r profiad i ti, y syniad o fod ar lwyfan yn perfformio, mi dwi'n mynd i dorfodi ti i sefyll ar lwyfan yn trio gwneud dy fersiwn cyntaf di o stand-up. Darllen a allan yn ychal i chdi dy hun, achos ni'n neud i dim ond wirion yn neud am y tro cyntaf allan yn ychal ymlaen i. Ie? Iawn. No pressure. Dim pwyso o gwbl, ac mi gawn ni weld y ddau yn dal meic am y tro cyntaf nes ymlaen ar y lle. Dwi ofn y gynulleidfa, dwi ofn bomio o'i blaenau nhw, ond eto, be di bywyd heb her?